Stúlkan sem málaði með ljósi. Í fjölmennri borg voru veggirnir háir og gráir og göturnar voru alltaf fullar af hávaða. Fólk flýtti sér á milli staða, andlit þeirra virtust þreytt, eins og það hefði gleymt hvernig á að brosa. En í einu litlu horni þessarar borgar bjó lítil stúlka að nafni Ararna. Ararna elskaði að mála meira en nokkuð annað í heiminum. Hún dreymdi björt blóm, fljúgandi fugla, skínandi stjörnur og töfrandi regnboga. En það var vandamál, Ararna átti enga liti, enga bursta og engan pappír. Samt hvíslaði í hjarta hennar. Ekki hætta að dreyma, Ararna. Það alltaf önnur leið. Kvöld eitt, þegar hún horfði á gyllta sólina sökkva á bak við háu byggingarnar, tók Ararna eftir því hvernig ljósið málaði himininn í appelsínugulum og bleikum tónum. Hún hugsaði með sjálfri sér, ef sólin getur málað með ljósi. Af hverju get ég það ekki? Kvöldið fékk Ararna gamlan, ryklugan skjávarpa lánaðan hjá nágranna sínum. Hún tengdi hana við litlu tölvuna sína og byrjaði að teikna myndir með glóandi línum. Þegar hún kveikti og skjávarpanum sprungu allt í einu lífi í veggi götunar hennar. Blóm blómstruðu á sprungnu sementi. Fiðrildi flögruðu yfir háar byggingar. Stjörnur tindruðu og dönsuðu yfir gluggana. Bylgjur hafsins rúlluðu mjúklega yfir húsþök. Íbúar borgarinnar stöðvuðust á spori þeirra. Börn töpuðu af undrun. Foreldrar brostu. Afi og amma hlógu eins og börn aftur. Í fyrsta skipti í mörg ár virtist borgin lifandi. Fljótlega fóru allir að kalla hana stúlkuna sem málaði vonina. List hennar var ekki bara í litlu götunni hennar. Fréttir bárust víða. Fljótlega lýstu glóandi listaverk hennar upp byggingar í París, New York, London og Tókíó. Hvar sem ljós hennar snerti urðu hjörtu líka léttari. Einn daginn spurði blaðamaður hana. Ararna, hvernig byrjaði þetta allt? Hvað gaf þér svona stóra hugmynd? Ararna brosti blítt og svaraði. Mig dreymdi aldrei veggi. Mig dreymdi sjóndeilda hringinn. Og frá þeim degi munaði fólk alls staðar eftir sögu hennar hvenar sem þeim fannst það vera fast. Þeir minntu sig á, stundum, til að ná einhverju stóru, verður þú að búa til eitthvað sem heimurinn hefur aldrei séð áður. Lærdómur, að ná stóru þýðir stundum að búa til eitthvað sem heimurinn hefur aldrei séð.